Nga preso phai pi parlok sa season part ha kane ka video. Ha kane ka video ngya pe jaki sipangot kirang upgoal ki balayo ban save bontam ki penalty ha ka history jong ka football. Ubawan ba sipau udai Benoit Costel. Benoit Costel ulayo ban save hadu arpeu tli ki penalty. Ubawan ba khandai pat udai Iker Casillas. Iker Casillas ru ulayo ban save hadu arpeu tli ki penalties. Karwai teli ulayo ban save ha kajeng alakai ha ka La Liga. Ubawan ba prapat udai Andre Consigli. Andre Consigli ulayo ban save hadu arpeu tli ki penalty. Ubawan ba hinyau pat udai Petr Cech. Petr Cech ulayo ban save hadu arpeu tli ki penalties. Baro arpeu tli kini ki penalties ulayo ban save ha ka English Premier League. Ubawan ba hendreu pat udai Mikel Landre. Mikel Landre ru layo ban save hadu arpeu tli ki penalties. Mikel Landre udang yo baru ya ka record kumurang upgoal ubayo ban save buntam ki penalties ha ka France League 1. Ubawan basan pat udai Manuel. Manuel ulayo ban save hadu arpsan tli ki penalties. Ubawan basau pat udai Diego Alves. Diego Alves ulayo ban save hadu arpendreu tli ki penalties. Alves udang baru ya ka record kumurang upgoal ubayo ban save buntam ki penalties ha ka La Liga. Ubawan haka kerdan kabalai pat udai Buffon. Buffon ulayo ban save hadu laipeu tli ki penalties. Na kini ki laipeu tli ki penalty ba ulayo ban save Khasan tli ulayo ban save ha ka Serie A. Ubawan haka kerdan kabaar pat udai Samir Handanovic. Samir Handanovic ulayo ban save hadu laipeu pra tli ki penalties. Samir ubat ya ka record kumurang upgoal ubayo ban save buntam ki penalty ha ka 21st century. Ubawan haka kerdan kebaningkong pat udai Lev Yashin. Ubaya lakai naga klub Dynamo Moscow bat naga klub Soviet Union. Lev Yashin ulayo ban save hadu chispa sanpeu tli AA ki penalties. Bat laju khot senru ya kum Black Spider. Parlok kini kidai ki sipangut kirang upgoal ki balayo ban save buntam ki penalties ha ka history jong ka football. Lada pisngau tenat ya kane ka video sngabha wat klet ban like bat share. Bat sa subscribe lada pidang page ningkong ya kane ka channel. Kublai sibun.